oxeb te bin ya yuts'inbotik jpensartik, te ya slok'esbotik te sbujts' k'inal li' ta balumilali. Oxeb ayem awa'iy bin a te yoxebal, te oxeb te bin a te mero ya slok'esbotik te sbujts' k'inal li' ta banti balumilali. Ma bujts'an k'inal ya te ants winike. No es feliz el hombre, no es feliz la mujer. Mayuk felicidad, mayuk sbujts' k'inal. Oxeb. Yoxebal ay ta banti sk'op te Kajwaltike. Isaías 43:16. Ma xana'ikix te binti k'axemix. Ma xana'ulanikix te binti nameyix. Ilawil ay bin yach'il ya jpas, xchi te Kajwaltike. Ora xlok' ta sakal k'inal, ma bal ana'ojik. Ya jambej ta jochol takin k'inal sok muk'ul ja'etik ta jochol k'inal, xchi te sk'op te Kajwaltike. Bayel buelta te ants winike bayel ja' ya smel yo'tan yu'un te bin k'axemixe. Ay bit'il ma jich la jpase, ay bit'il ma jich k'ote. Bi yu'un te jich k'ot ta pasele? X-ok' yu'un. Pero bi xan kawut k'otix ta pasel, aunque ka mel xan awo'tan yu'un, aunque x-ok'at xan yu'un, aunque ka jip aba ta lum k'oem yu'un te bin k'axemixe. Ma xu'ix ta yuk'el, hermanos y amigos, ma xu' ta yuk'el. Te bin la apasix, aunque k'exlaltik sba te bin la apase, k'axix bin ya kutik. Ma xu'ix ta yuk'el te bin k'axemixe. Bayel buelta ja' ya smel yo'tan yu'un te ants winik te bin k'axemixe, x-ok' yu'un. Pero te Kajwaltik ya yal ta jamal ta banti sk'op, ma xana'ulanikix te bin k'axemixe, te bin nameyixe. Ja' xawak' awo'tanik a, xchi. Ilawil, ay bin yach'il ya jpas, xchi te Kajwaltike. Ya jambej ta jochol takin k'inal sok muk'ul ja'etik ta jochol k'inal. Otra vez abriré camino en el desierto y ríos en la tierra estéril. Ya xlekub bael, hermanos. Ma li ya awil, aunque mero lajem sk'oblayel te jochol takin k'inale, mayuk mach'a xkuxaj tey a takin k'inal, pero ya la sjam ja' tey a te Kajwaltike, ya sjam be ta banti mayuk be. Jich ay, hermanos y amigos. Tojol nax te mero ka mel awo'tan yu'un te bin k'axemixe, aunque ya x-ok'at xan yu'un, pero k'axemix. Ma xana'ulanix. Ja' xawak' ta awo'tan te ay laj bin yach'il ya spas stukel te Kajwaltike. Ya la sjam ja'etik ta banti jochol k'inal. Te banti mero ma xtunix yilel, k'axel lajem stuul yilel te bin k'ot ta pasele, ay bin lek ya xlok' tey a. Ya spas stukel te Kajwaltike, pero ma xamelix awo'tan yu'un te bin k'axemixe, k'axix, yu'unix k'axix a. Ja' xana' te Kajwaltike bayel xan bin chapal yu'un te lek ya spas ta atojolike. Ja' abi, ma xamel awo'tan yu'un te bin k'axemixe. Y ta schebal ay ta banti San Lucas 11, versículo 3. Ja' abi te ya yuts'inbotik ko'tantik ja' te bin k'axemixe, schebal. Ja' ya yuts'inbotik jpensartik o ya slok'es te sbuts' ko'tantik ja' te Bayel ya jmel ko'tantik yu'un te bin ya xk'ot ta pasel ja' ora ini. Ja' te, ja' sbiil abi, estrés sbiil ta español. Ja' te estrés, ja' te pasado ja' depresión, ja' te presente ja' estrés, estresado ay te ants winike. Chikan bin a spas ta bejel, lum aye, lum a xbajt yanel, li' ayixi, ma jna' bin x-a'tejon a. Bayel vuelta smeloj yo'tan yu'un te ya'tele. Mayuk tiempo ku'un, xchi. Ma xlok' tiempo a ka'iy a. Lum ayone, lum ayone, pasa invitar ta jun tsoblej, ma xbajt porque ma x-a'bot tiempo. Konik ta paxial, ma xya'bon tiempo. La' ta a'tel ta stojol Kajwaltik, ma xya'bon tiempo. Pisil ora ay ta mel-o'tan, ocupado ay yu'un te ya'tele. Sjel ta pajel ya xchamix yilel. K'ax estresado ay. K'ux laj snejk'el yu'un, k'ux laj sjol, k'ux laj spat yu'un te tanto ocupado aye. Ay, kux awo'tan, hermano. Bayel te bin atsoboje, te ak'ulejal te atsoboje, yan mach'a ya yich' teme chamate. Bayel vuelta te ants winike a smel yo'tan yu'un te ya'tel ta stiempoe, ta jun empresa ya smil sba ta a'tel. Teme chamate, chamat. Te a'tele tey a xjil a. Yan mach'a x-och ta a'tel tey a. Ja'nix ya spas euk, ya smil sba ta a'tel euk. ¿Bi yu'un te jich ya jpastike, hermanos? ¿Bi ma ya jna'tik te Kajwaltik ya'bontik jnoptik te jk'opontik Kajwaltik, te bi ya jk'opontik te Kajwaltike? Ta banti San Lucas 11, versículo 4, te versículo 3. Te 3 jich la yal: A'botkotik jwe'elkotik skuenta jujun k'ajk'al. Ja' ini mero k'ax profundo ta nopel. A'botkotik jwe'elkotik skuenta jujun k'ajk'al. Ja' in k'ajk'al ini la ya'botikix jwe'eltik te Kajwaltike. Ay jwe'eltik y pajel teme kuxlotike, siempre ay jwe'eltik te pajele. Ay bin ya jwe'tik te pajele. Ay, hermanos, ja' ini te ya xkuxajotik jun k'ajk'al jk'ambetik Kajwaltik: Kajwal, a'bon jwe'el ja'i k'ajk'al ini, ja'nax k'ajk'al ini. Pajel, ya me jcha'k'ambat pajel yan vuelta. ¿Bin ka awa'bon jwe' Kajwal te pajele? Yan a te sk'uxul yo'tan te Kajwaltike pajel, ma jna' bin chajbanbil yu'un ya jwe', chapal jwe'el yu'un te Kajwaltik pajel. ¿Bin wan ya jwe' pajel? Ma ya jmelix ko'tantik, hermanos y amigos. Ma yu'unuk ma x-a'tejotik, ya x-a'tejotik porque ja' mandar yu'un Kajwaltik. Ya x-a'tejotik, jun ko'tantik ya x-a'tejotik, pero ma ba ya jmel ko'tantik yu'un. K'axel mayukix tiempo, mayuk jich, ay tiempo. Ay tiempo yu'un spisil bin ya jpastik li' ta balumilali. Ma ba desesperado, ma ba ay te mero ja' bajemix ko'tantik a. Ma'uk, hermanos y amigos. Ay stiempoil ja' yu'un te oración, yu'un te Padre Nuestro, xchi te oración, la ya'be snop sk'oponel Dios te jnopojeletik yu'un te Kajwaltike. Ay jun vuelta te yak ta sk'oponel Dios te Jesús ta jun lugar. K'alal laj yo'tan jich jalbot yu'un jtul jnopojel yu'un: Kajwal, ak'a jnopkotik sk'oponel Dios jich te bin ut'il te Juan la snoptes te sk'oponel Dios te jnopojeletik yu'une, xchi. Nojptesa wokotik, xchi te jnopojele. Jich la yal te Jesuse: Te k'alal ya ak'oponik te Diose, jich me xawalik, xchi. Tatik ayat ta ch'ulchan, ak'a ich'ek ta muk' ach'ulbihil, ak'a taluk te kuentainel awu'un, ak'a yich' pasel ta balumilal te bin ya sk'an awo'tan, jich te bin ut'il yak ta pasel ta ch'ulchan. A'bokotik jwe'elkotik skuenta jujun k'ajk'al. Pero ma jichuk ya jnoptik, hermanos. La yak' nojptesel te maestroe y yan bin ya jpastik a. Ja' yu'un la jnoptikix, la jna'tikix: Kajwal, a'bon jwe'el ja' k'ajk'al ini, pajel ya jk'ambat yan vuelta, Kajwal. Jujun k'ajk'al ya jk'ambetik te jwe'eltik te Kajwaltike y ma spas falta te jwe'eltike, como te Diose k'ax bayel sk'uxul yo'tan stukel. Ja' yu'un tojol nax te k'ax desesperado ayat, estresado ayat, bin ya jpas yo'tik, ban ya xmo'otik, sut te tat ta snopel hasta ijk'ix ya xulat ta banti ana, xulat ta banti ana. Xtal te alaletike: Papá, talon, talat balix, lok'an alaletik, lok'an, lok'an, lubenon, lubenon, lok'an, lok'anik. Ay, hermanito. Te hermanake ilinemix. Jich to ix te sjol yu'un te a'tele, te ilimbae. Lok'anik, lubenon, a'tejonix. Mayukix sbujts' te kuxlejale, skaj te ma ba ja' smuk'ulinej yo'tan te Kajwaltike. Yo'tik la ya'botik jwe'eltik Kajwaltik y pajel ya me ya'botik yan vuelta. Ja' abi te estrés te bayel ya jmel ko'tantik yu'un te bin yakotik spasele. Y ta yoxebal ja' te ansiedad. Ja' abi te ya jmel ko'tantik yu'un te bin mato k'oem ta pasele. Ja' ansiedad sbiil abi. Ya jmel ko'tantik yu'un te bin mato k'oem ta pasele. Ja' mero tulan te depresión, pero ja' xan más tulan te ansiedad. Bayel mach'a ya smil sba yu'un te ansiedad. Bin a mine. Ya smel yo'tan yu'un te bin mato k'oem ta pasele. Te kereme yal mach'a ya xnupunon sok, banti ya xnainon, bit'il ya xkuxajon bael ini. Ja' yu'un te Primera de Pedro capítulo 5 ta verso 7 yal te ya: Echad toda vuestra ansiedad sobre él, porque él tiene cuidado de vosotros. Abeya ta stojol spisil te bintik kamel awo'tanik yu'un, como ayex ta kanantayel yu'un, xchi te apóstol Pedro te carta la sts'ibay. Abeya ta stojol spisil te bin kamel awo'tan yu'une. Bin kamel awo'tan yu'un. Yubal ma ana'oj te Kajwaltike stsakoj spisil te bin ya xk'ot ta pasel, ja' ay ta skuenta yilel. Ay bal te bin ma sna' stukel te Kajwaltik, hermanos. Ya jkalbeyex ini porque k'alal mero keremon to mayuk mach'a la yalbon. Ayuk mach'a la yalbon ka'iy te jich aye repenta, ma mero la jmel ko'tan te jichuke. Como k'alal kerem to, ach'ix to te ants winike, mayuk experiencia ku'untik, mayuk bin ya jna'tik, mayuk kilojtik te kuxlejale. Y la jpas te jo'one k'alal ayon ta preparatoria mayuk jtak'in, ay jwokol ayon ta nopjun, k'ax yajubenon yan vuelta. Mayuk jtuk ya ka'iy jba. Ma jna' teme ya xk'ot jun tiempo ya jta ban ya xkuxajon, teme ay jun jna, teme ya jta jcarro, mayuk ba jna'oj, ni jxujt'uk. Ma jna' teme ya xk'opojon ta banti público. Mero mayuk jtuk ya ka'iy jbajtik. Jun wetal la kal te k'alal te ayon ta estudioe. Mayuk te jtak'ine, mayuk jwe'el. K'ojlej a'tel, ban ya x-a'tejon tebuk, ya jpas ganar che'oxubuk peso a, pero mayuk. Mal kuel te yalej jsite, la kal: Kajwal, tojonix ayinon a. Ja' lek chamukon. Ja' lek a te jichuk, Kajwal. La stsakonix ansiedad, ja' ansiedad sbiil abi, mel-o'tan yu'un te bi ma to k'oem ta pasele. Ban ya xkuxajon, Kajwal, ban ya xboon. Bin ya jpas, Kajwal. Ja' ansiedad sbiil abi, ja' te ya jmel ko'tantik yu'un te bin ma to k'oem ta pasel. Pero ay ma te bin chapal yu'un stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un te jayix ay bi sta ya'iyel a mensaje ini. Ma me tanto xamel awo'tanik yu'un te bin ma to k'oem ta pasele, ilawil. Aya me awa'iy. Teme ay jun anich'an, jun ach'ix, jun kerem te ma sk'an xch'uun Dios, ma tanto xamel awo'tan yu'un. Ja'nax k'opona Kajwaltik, como te Kajwaltike ay me stiempoil te bin ora ya x-och talel ta xch'uunel Kajwaltik. Ya bal ana' teme ja' patil ya ya'be yipal xch'uunel Kajwaltik stukel. Si ay plan yu'un te Kajwaltik, hermanos y amigos. Ay plan yu'un te Kajwaltike. Bayel to xan te bin chapal ta atojol te ma to awich'oj, pero ya me awich' ta stiempoil sok ta yorail. Ma xamel awo'tan. Ja' te yak yak'bel te apóstol Pedro abi te yale: Abeya ta stojol spisil te bintik amel awo'tanik yu'un. Como ayex ta cuentainel yu'un, ja' scuentainejotik te Kajwaltike. Tiene que ya sle te ban ya xwe'otike. Tojol nax te mero ka mel awo'tan yu'une. Bayel vuelta ya kal ta stojol te ach'ix keremetike. Te ach'ix kerem te mayuk slekol o mayuk snovio, mayuk snovia. Chapalix yu'un Dios te mach'a ya xnupun sok, ja'nax maliya. Ak'a ta sk'ab Kajwaltik te akuxlejale. Tiene que ka taj aba sok te mach'a chapal ya xnupunat soke. Ma ba ja'at ka le. Ma ba ja'at yakat ta slejel. Tiene que ya sle manera te Kajwaltik bin ut'il yak ataj aba sok y ya me xnupunat, lek me ya xk'ot teme ja' la awak' a smuk'ul awo'tan a te ta stojol te Kajwaltike. Ma xamel awo'tan, hermano. Ma xamel awo'tan yu'un te bin k'axemixe. Ja' sbiil abi depresión. Ma xamel awo'tan yu'un te tanto a'tele. Ja' sbiil abi estrés. Ma xamel awo'tan yu'un te bin ma to k'oemuk ta pasele. Ja' sbiil ansiedad. Ja' oxeb te bin ya sk'ejbotik lok'el te sbujts' k'inal ta jkuxlejaltik. Pero teme la awak' ta sk'ab Kajwaltik te bin ka mel awo'tan yu'une, lek ya xbeen bael te akuxlejale. Kajwal, ay ta ak'ab te jkuxlejale, ay ta ak'ab te bin ut'il ya xbeen bael te jkuxlejale, ma ya jmel ko'tan Kajwal. Aunque mero lajemon yilel, ya xu' te ka jachon mojel te ja'ate. Ka jujtsanon ta banti ay te lekil lugaretike, xchiat me. Jich me ya sta sbujts' awo'tan, ya sta stse'elil awo'tan yu'un, como ja' smuk'ulinej awo'tan te Kajwaltike. Yan to vuelta, hermano. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.